chungnung Emmanuel ka Pathen u, na vangbohna, na lungsetna nei chan uvin, kum le lha, phat le nikho hung kitol, hung kitol in, tukum kum 2022 a dinga jong Pakai, program te ho ka lung uva, kana gon uva, kana ngaito te ho, tuni in Pakai nangma nei molso tauvin, nei molso piu ta lhon in tuni lha hin Pakai, tichun phat chomcha le nangma thu le nangma la a, hitia chu vahchoi khom a, lam khom a, nui khom dingin kahung kigong uvin, ka kigotna te ho nangma nei hetpi uvin lang, nangma lhagao in nei lhah khompi ding ka tao uvin ahi. Tuni lha lamkai mopohna nei ding ho jouse jong Pakai nangma in tichun alungthim u, chate naote ho, nu le pate ho kipa theina ding le thanop theina dingin lunggel ngaito nau hin pe diuvin kahin taopi uvin ahi. Chukeng le hung kikhom mipi keiho jouse jong phat chomcha hengle ka lenkhom sung uva hin Lhagao Theng khat cheh nangma nei umpi uvin lang, ka kilhadoh chan gei uva nangma vahchoi la kasah nau hihen lang, kabol katoh ho jouse hengle nangma loupina dinga phat te ho, program te ho kitup keicha kachai theina diuvin, nacha in napanhuna le nangma vangbohna ngaiya kataona, ka Pakai u Jesu Christa min nei sanpeh uvin. Amen. Mun umtah taona eimanpiu Reverend Pu chunga kipa thu kahin seiyin, ini sei bang uvin, committee ho ahithei le lang jep a hitou uva pha ham ti ahin, tun la khat ini sa kit u hitin, ilam diu ahi tina. Hoitah a, ajou a chu chapang thim ho ahin, tua hi nungah gollhang ho jong ilam pan diu, minu mipa jong ilam diu hintin. Tun ipi le akipatna peina dingin, tu chunga editor pa na, souvenir editor pa le secretary pu hung lam intin, chule nungah langa nungah thithim na, thithim le nungah thithim teni na, Caroline na, amani hung lam na. Ka galvon. Aban in lam pei pei diu hintin, chule lenkhom sunga anom thei geldohna chomcha cha heng mi nuisat thei. Im vang le thamat ni kijat u tin, chomkhat lam hi ni chisah jom u tin. Tun la khat ni hol kit u tin. Tua hung lam ding, tuni lha Reverend Pu na, Reverend Tonglal le Pastor Paominthang na, Gambih Pastor pa. Amani hung lam intin, nungah langa, nungah Lhingnu le nungah Chinna um a. Nungah Chinna toh hung lam pei pei le na. Amaho hung kikhing pei pei uvin tin. Kasei bangin, ajou a, Reverend Pastor ho, chule houbung lamkai ho, malanga hi touna tamtah aumin, itou diuvin, avia via iti uve. Isei bangin, houbung lamkai ho, hilanga tou thei thei, ini tou diuvin avel vel in temna kahin nei e. Molnoi golhang hunga. Molnoi golhang ni le Kultu nungah ni hung lam hen o. Mi ni ni na. Nungah ni golhang ni. Molnoi golhang ni, Kultu nungah ni hung lam intin. Atou dinga kilom, ini min phah ho ahi thei, lungset tah in hilang in jon diuvin avel vel kitem uve. Khat nim sa o. Pastor Ngampao le Pastor Hopu, amani ang kihou lah hung ding in tin, ina ngaisah khom diu ahi. Handshake hung kibol jiuvin lang. Tua abana lam ding, Golhang Boilin le Golhang Hopu hung hin tin, Nungah Lamkho le Nungah Mercy. Mipite ho tuin, lenkhom la, verse khat, chorus khat bikah na. Jubilee kipapina toh kilhon in tahi, i khut ni jap ding u na. Chulanga lam mo lam jong le. Matal te, kati tah a tai jap ding u na, kasa puma. Lamkai ho hi. Welcome le phai ko. La khat ana hol kit utin, tua hung lam ding, Nu Kimneng Langol hung hin tin, Nu Tingvah Langol hung hi ding, Nu Tongneng Moreh. Amaho thum le, Pa Lalsei Molvailup, Pa Manglal Gambih Men Secretary hung hin tin, chule Pa Jangkholun Molvailup. Amaho sese hung kisei diu hin tin. Amaho hung kigot jing lai uvin, lasa ding nungah thethem te tho na. Mi thum aumin, thethem amaho sese jong chu, la khat khat in kiginpi diuvin kahin teme. La kipat kah tua hung lamna, Golhang Boilin sangpa chu, Lamka khu business khat anei in, Boilin Production kiti khu ahin na. Thil idei uva, ikhat a le, ikilah ji thei u ahi. Tunia isahdoh diuva kahin deilhen chu ahile, Lalui u te ho jong hung kikhom sau sau ding ahi jeh chun, thingpel chu kiput in lang ti ana sao hitin, kana kijil man poi lou chu kahin kinot na hin. Sah khel jeh khel le kihethem u hite. Masan, phat pha kamu jin kakipah in, kei tabanga ijum mo jep lou le lai pan, lai chan hi idin jou lou mai tiu in. Ajeh chu Jubilee sunai kin thupi tah iman sung uva chu kei tabang mo sese idin doh jou lou in. Tuni lha lenkhom akibol be hi, eiho jouse, aseinom themcha cha neiho jouse dinga phat kilem tah ahin. Hichu, jum mo tenga kahin kithum jing ahin. Amasapen in kahin seinom chu ahile, tu chunga hi committee ho hi kakipapi lheh jingin, hahsat laitah, Covid henlang ahilou le leiset thu aboi jin, sum le pai hol ahah in, jongle amahon kin thupi tah a hiche toh molsona anei uve, iloi ipai ngen jong ahiuvin, ken jong kithopi thei chan kithopi nge kati le, ilang gam choma kam jin kadei vang kakithopi jou poi. Jongle amaho jouse hi kapah ta thei lheh jeng uvin, houbung mina jum atonau jong tampi um intin, keima chang vel a kipa thu achung uva kahin sei intin. Chule anina chun houbung mipi ahin, chule committee ho ahin. La sem them tah kei jongle tunin Saipikhup khat jong neisilpi uvin. Ka la sem chu athu kasei nom ahipoi. Khosunga cheng khat nikijeh in la sem them tamtah um jongle, kei neideisah u chu kakipah lheh jengin. Hijeh chun ima kichang hijongle kho kasapon ahinla, itobang kipa thilpeh ho neipehna chung uva apet tah chun kasei nom aumin hijongle, iti pet chun microphone la lang kamtam kaikai a la kalah lou e. Athumna chun, tunia hi nangho ipi ti namu uvem kahepon, kei mudan khat kaseidoh nom ahile, houbung kiphudoh thusim ho chu isim a le, tunia hung dia, tilai a umpa Onmang ahin, insung mite ho, alangkhat a Pa Jamkholet, Kolgam a umpa hung tahi jongle, hilanga um ho ahung thei uva, chule adinmun u chu mitvetna vet dingin ihetdoh soh kei diuvin. Houbung phutdoh te insunga dinga kilom tah a hung thei u hi kavetna le kithangvahna um lheh jengin, amaho jong kapahcha lheh jengin, chule eiho leiset lama inchen kitup tah a hinkho man uva laiya kalson thei uve. Tunia houbung phutdoh pa, chapa khat, chanu khat, inkote khat chu jukham sava pumin hung valut le eiho dinga hi Ahilou le amaho dinga jong jachat um mai thei, hijongle, kavetna le, Kolgam a Pa Jamkholet na, Pu Jamkholet te insunga message hin jih pa chu doctor kiti, medical doctor hi. Kavetna le hichea kihilna thei khat chu ahile, houbung khohsah, Pathen ngaisah a hinkho mang lamkai ho, acha atute vang chu phatthei achang uve ti hi, houbung mipite jousen imudoh thei diu katahsan in. Hichu nahon jong nalungthim in musoh kei nauvin tin, aphongdoh a chu kahung pan ahi. Abana hin, themkhat khat kahin sei ding ahin, khangdong ho i, souvenir a chun themkhat kajih nai in, nolhimsa chem chu iman nom phat phat na kimang thei ti khat topic mangchan kana jih in. Hichu kasei nom chu ahile, sim jong, souvenir chu mi jousen imu lou mai thei uvin. Hichu chu kahin sei jou kei lou dingin, athugol chu ipi jeh a kaman ham ti chu kahin sei dingin. Nolhimsa chem chu ipi a kinolhim diu ham, thipna chihna a ikinolhim thei u ham, ahilouleh thusei lasa a ikinolhim thei u ham. Aneopen a sia chu lai a in kikoudoh a, thusei dinga in kikoudoh a, thu isei thei lou u ham. Lasa dinga in kikoudoh uva, la isah thei lou u ham. Alam dinga in kikoudoh uva, ilam thei lou le. Nolhimsa sanga chu akinol lou beh a chem, ijah nom phat na mol thei a thua ilunghanna kei ho tabang chu kihi ding ahi. Hichun nungah gollhang ho, adeh in khangthah ho jouse, ikinolhimna thei pen u chu chihna thipna ijil diu ham, ahilou le, society chunga kimanchah, thusei lasa hen lang, lam lasa hen lang, ahilou le thil dang dang hijongle manchah thei tah a i um diu hi, kahin tepna nom kit ahi. Abana chun, tuni kiang, naya soh kei diu, lungjang na lunghan soh kei diu ahitan. Tuni kah themkhat ka um a le, kaji neina ding dih chu hilang conference toh hi nakitoh jin kiang kakiphat lam le jingin kah hop ding chu ka, akah le katha se jin. Akihop nei u se chun as toh asei tha le, api ji jong chu kahe pon hijongle mi jouse koma kasei thei lou jeh a live platform kahin la in, akitoh lou e, akitoh poi ti kha vai gel kha vale ni ngai them den lang. Hilang program ding chu kana het lou u hin. Kana het lou pet uva chu kagondoh uva, alang alanga kakihou le, kakihou chai vai vang khu group ma ahung kisei a le, hilang program toh kitoh chu kahin het bep u hin. Hijongle, kei jong hin kakigel dan ahi, Mobile lama hi kum 10 tu kum chun sei, kum 10 limna kamang tauvin. Kum 10 sunga hin kum khat cha hi kahung louna kathei poi. Hichun, kin le dong jouse a hin kakhalah ji ham, ahilou le kakilop jou ji ham kahepon kahung jing kei in. Nangho jong kei kin a nahung diu kakinem in ahi. Nikho ho vang chu kitoh lel lul jongle. Hiche chu nangho jong, insunga hin heithem lele nauvin ati ti kakinepna kahin sei ve in tin. Abana hin, tuni hi ngaito le khankho thu jong tamtah lut inte ti katahsan in, hijeh chun kichoudoh jong tamtah ahung uvin, aban le ajinei, numei jinei doh tamtah jong ahung in, ahung kalsong in, hilai a in ikimu khom uvin, mun dang dang a khat tou kimu jongle ikihet lou diu ahitan, tuna ikimu uva hi, hiche chinu jipa hi ti ho gei ikihet tou hi, aloupi lheh jengin, thu le la ahilou le, gamsung ahilou a le, anei jou ngen kihi hen lang le tuni nikho hi kisuto jou kei hen lang kikimuto jou kei le nom dehset inte, hichu achaina kahin sei in tin, achaina pen in, themcha kasei ve nom khat aum in. Tu chunga kahung kilhonpi pa hi, ama advertise kabol nom le jong ahipoi. Ama hi Boilet, Zo in Lenkhom lamkai hon jong ahin seidoh nai. Ama hin abol hi hiche, savan ho, ahilou le toothpaste ho, adang dang ho, skin care lang ho asem u ahin. Hichun, hiche ama hung doh in tin, hung pen tin houbung lamkai ho khat church office a na ja thei dem kati, pastor ho lhung le ho kisilna thei dinga. Chukit le skin care khat jong koi in, hichu ang chu apeh tha ding ahin, hichu ahin po lou jeh a apeh thei lou ahin. Athumna chun, hilang lhang ahung popo, ama product cho ding popo um le, kin chulai a kahin tan lah ding ahin, 10% discount ngai napeh ding ahi. Hichu lhang sunga nungah gollhang skin care ding ho jousen nani kicho uva le, 10% discount ngai nani mu diu ahi, cha sa lhang nati popo uva le na. Ijo in tin ama hung in tin houbung lamkai ho khan ching la pi in tin skin care hen lang, ahilou le, sa khan hen lang, tun chunga an pu ho hi, church office a ja thei ding in na, ani koi u le, kipa min te. Seinom tamtam jong le lenkhom nop pet ta hin abang bang a themkhat kan sei e. Ka sei dinga kilom lou ka seidoh le nei ngaidam uvin lang, ka seidoh ho aphatchom um kha le Pathen in phatthei boh peh tauhen, ka kipah e. Pau min ko lang ho pu. Kihon phat kan pi u hi na. Tun, Jubilee Committee hon phat chomkhat hin mang kit be tia kan me. Lang chun iti ham, i thao nom behseh ham ahilou le iti ham, suna sangin mi tam in tuin ka vet na lang hi ong that thut ta na le kihon phat kan la jou phat le kikhen diu tam ti hi. Mipi ho koma kan te me iti de ham. Sun chun i ha khovah diu ham ati uvin, nangho thu thu he kati ahin. Ha khovah ding nei jousen i khut un tung u te. Kati. Ha, la, ahilou le ha khovah ding ti pou te, lam khovah ding ti jousen i khut tung u te. Ahile, na thusei jou jou le kikhen tau te ti, ti na khut in tung vo. Mi khat am me. Kipa me. Tu chung hin ka ngaito le, lungkhal jang amin. Phat hi kichai ding ahi tai. Mi tamtah in Jubilee kiti hi, kum thupi tah ahi in. Nikho ni beh mang uvin ati ahin. Nikho ni a chu, a nikho ni na pa chu ipi kibol dam ka het lou ahi na. Ahi chu Jubilee kiti a le song a kihon doh a le kichai ahi. Ahile, khojet khovei ahilou le, mun chom chom a um nu le pa te ho kikou ho, ahilou le kichou doh ho la, jinei doh ho jong a kikou soh kei jin. Kei chun a Jubilee chu tuni nikho hi jong le, amaho hapta khat beh chun hung le, chim jep diu ahi kati ahi na. Ahin tulai boi lai ahi jeh chun hiche tabang jong chu um jou poi. Hijongle committee hon jong hin hapta khat bol ding jong kadei uve. Ni thum bol ding jong kadei uve. Ahinla tulai hi ihet soh kei uve hin. Akibol jouse hi sum le pai dinmun a akilhasam in. Keiho jong suna kasei bang u chu muntina hin sum hol in kache uvin. Ajou phat jongle tu chunga amdan jong sum hijat kamu uvin, houbung in hijat napodoh in, aban tah le committee in hijat kahol peh uvin, tu hin, due hijat na min, expense hijat na hi ti ho chu, lamkai hon hin seinan tin. Hijongle tuni hi lenkhom hi idei chan uva ibol diu ahi, ithanop chan uva ibol ding u. Minu mipa hin, jing nikho, thai nikho a che ding jong im tah diu katahsan in, thanom tah ibol ding u. Ithanop chan uva chu khovah jong le bol ding u ahi. Hiche chu hin tin tuni hin, kin kitong ho hi abang apotdoh pet, abang umlou pet ahi jeh chun, tu hin amasapen in, houbung ana phutdoh a, tu chunga hunga amounu na, Nu Kimneng. Ama hi tu suna kin toh ding kiti jeh chu ama hi tahsa damlou ahi jeh chun ipotdoh in tu hin hiche kin chu natong u tin. Aban tah le hin. Gambih Pastor pun hin pin tin. Hot beng u te. Ita kithaleng lung nei bang. Abanin tu chunga hi camera kap hi mi ni kikou ahin na. Khat hi sunin jong isei tauvin. Ajeh apon uma, eiho chu film nang kappeh uvinge tiu ham. Ahilou le kahahsat u ahi jeh uva ihung mo kappeh u ham kahepoi. Ahinla, gollhang khat in, kho khat na chu kipehna khat abol a le ipi ham khat chu um mai thei ahi na. Hichun nungah hon jong, tusun chun pon kasilpeh uvin na. Hijongle kagel uvin ahile, lam sao tah hung ahin. Lamka a iche uva chu apen ali tan a bu anehna ding kham beh chu gotpeh u te ti chu kahung kihou kit uvin. Hijeh chun ama jong ahin chu kit le, tu chunga cameraman a kikou. Amani hi, khatvei pin hin pedoh kating na. Hijeh chu, gollhang ahi cheh cheh hanin, Amani hi am khat tia tu chunga free a in kappi pau dede hi. Nunga akingaipi am na le jou phat le i lam bom sah thei u ahi na. Chuchu hin tin tu hin, gollhang. Houlenmang na. Gollhang Houlenmang. Ama hin free a eihung kappi u ahin, amen ahipoi, amen akitia le chunglang peh pha ding ahin na. Hijongle kadei khamkham uva, het kan pon hung pehpeh u. Kanei khamkham uva, charon na dinga kahin peh u ahi bouve na. Abanin, tu chunga cameraman a eipanpiu. Khat hi lim kap ma hin, khat hi video kap ma hin na. Video kap pa chu, amin ipi ta? Mangboi. Mangboi. Amin hi Mangboi Touthang hile kilom mai thei. La nga ngo. Abanin, abanin tu suna la sim them pai tiu. Ama jong hi anung jui ding kabol u le. Suna chu envelope ma chang um ahin. Tua hi ka, pon kasil tiu le tu hin anung jui khat kibol le ti hi kadeisah kit u. Hichun Gollhang Thangjou. Pu Mang. Aban tah le, tu suna numei jinei doh ho, insung mi ho numei jinei doh ho, ana kikou chun, kah lah khat le ni chu ana um pon na. Tua program a hung jao ho chu, lungset tah in langa hung doh leu chun phante. Tua kakou a nahung doh lou le namin cheh uva kahin kou kit e, hung doh lou ve. Kati chu amaho hi suna chu a program chetna chu naosen nei ahi jeh uva chu ahop lou u ahin na. Ita suna na jao lou ham ken iti kahet ham. Anan jep sisi chang lou dan ahi tu suna chu. Tua hi, khosunga, houbung sunga Board of Deacon ho. Board of Deacon ho sese khatvei, aum sese ning dindoh pi dau chun phante. Head Deacon Secretary, houbung Treasurer, aban tah le Mission Board, Chairman Secretary ahin, Women ahin, Youth, Men, koi koi ham Board of Deacon ho jouse chu, lungset tah in hung kigol leu hen phante. Amaho sese hi, eiho Pastor Reverend Tonglal in eipeh peh u le na. Um tare uva kikim hih lai ve. Koi koi vana Mission Board. Koi tai van hita he, houbung secretary. Mission chairman koi ha? Mission secretary. Pa Jamkhongam. Pa Jamkhongam le houbung secretary pa hi ajite ama le hung leu chun phante. Reverend Tonglal in bolpeh le, in peh le, kipa min. Houbung secretary, ama. Adang ngah tahih uva, adang kanei tahih uve. Tuhin, ajou khat le, thil amo mana kipe ahi tiuvin ati o. Ajeh chu keiho jong hin, ijat ham khat mong mong chu kahin choh uve. Igeldoh lou ijat ham khat jong chu um ji ahin. Numei ana aji neidoh ho jong chu 50 ahile, 60, 70 kichoh ahi na. Aban le, hiche kalval a chu tu chunga hi pastor, gambih na pusa ho hi, mi 14, 15 ho tabang ahi a le, 30, 40 kichoh ji ahi. Hiche bang chun tuni hin, kisaboi tah tah ahiuvin. Hijongle tunia hi, Pa Lalsei jong hi, committee lah a jao ahin. Ahin ama chu Board of Deacon lah a jao jeh chun kan ama chu jouvin kipe tan tuhin, Pa Hokholun ama jong hi Gen Hall a kisol ahin Pa Lalsei toh che ahin hijongle, tunia Pa Lalsei chu jou a chan khat achan tan a, Rebel a chan kit a amani kina mei thei ahi a chu chan khat. Chuni khunga in tin, houbung chowkidar pu, Pa Jangkholal. Amani hung dingdoh le phante. Pa Jangkholal. Tua hi imacha val lou beh e ti. Imacha val tapoi. Keiho, jou khat le keiho hin, thil ahoi lai lai chu kikoi ro hisah uvin ati. Tu chunga hi lhei kita kau lheu min jong kamin sit deu. Ahivanga chu lunglen tah a keiho sese hi kamel u chu hoi pon ahivanga chu jachat kiti mong mong kahet lou e. Kaneo a pat a jachat toh kapenthah lou hi ka Pathen kathangvah e. Mi ni houna ho chu tunia, ipi ham nu le pa te ho hi, hi popo leu chun. Molvai lup jong hin anu chu lut ngam lou mai thei u ahin. Ahinla kachena jouse uva chu min abangin ipi pi a ho ham sum hol, pai hol a che uvin ati ti ti le. Tuti di di jeng ahivanga chu lungneo lou a kana che che jeng u ahi. Kipa umin. Tuni nikho in kipa thu kasei nom chu, Kultu houbung ahin, Molnoi ahin, IC ahin. Eiho hi kho kinai cha cha cheng ahiuvin, ahahsa ahilou le avat kithum tute ahiuvin. Tu chungin jong pon ahin, um le bel ahin, ivat na jouse uva, nangho jouse jong napan jeh uvin, nangho jal in iPau Pathen chu kathangvah in, nangho chunga avel in kipa thu kahin sei nahi. Chukit le tu chunga, eihon langa tu suna nom tah iman vang uva chu, kholang an hon tuikhai ahilou le, me hon ho hi, meisa lah a, lunghang tah a hon u ahi. Ajeh chu langa jao nom u ahin na. Hijeh chun amaho jouse jong hi khatvei vei. Amasapen in tu chunga me hon a in panpi ho jouse, imna mun cheh uva hung dingdoh leu hen phante. Amaho hi ahahpen ahi vang uvin thil kanei tapouvin, upai kanei lou u ahi te hijongle kipa thu seina in, Mehu naopang ho jouse, pate ho jouse, gollhang ho jouse khatvei imna mun cheh uva hung ding leu hen phante. Mi thum bou ham? Mi li. Kipa me. Amaho jouse jal a hi me tui tah ineh uva ahijeh chun, kipana jal in mipi in khut nabeng ute. Khatvei hung dingdoh leu hen phante. Buhun ho, nute ho. Jingkah chun a insung kachot a le abang chun han kitin hang kit in kei kalunghang behseh in. Akho a le committee hon kihon tante kati le. Tuni nikho in bu jong tui tahtah eihonpi uvin, nute ho jouse chunga kipa thu isei uve. Hijeh chun amaho jal a bu tui tah ineh uva ahijeh in mipin khut beh napeh ute. Joukhat le nangho jong kipa me tau taute. Thilpeh adang ho kipe kit dem tiuvin ati, ago bet kai tauve. Abana hin, cha-om ho, cha inompiu nute ho, khatvei hung dingdoh kit vo. Cha-om ho lou tam, nung langa khu. Kipa men tu chunga hi, amaho jong hi, cha-om a pang u ahi. Tuni lha chan gei hin cha i-ompi uvin. Tua jong hi kikhop sop kit uva le anom kit mai thei u ahi. Amaho hin adop vang hi that le lou hin lai tah a lhut hi. Hijongle, tua anom kit uva le bou noi ham ipi ham amahon adei chat chat chu ka-omsah diu ahin committee hon na. Tua hi mi jong kihasol ngam talou ahi. Ajeh chu ithaneina jan khat bouseh amai tah jeh hin. Koima chang kasol ngam tapouvin, amaho jong, tuni nikho a cha-om a ilah uva ipanpi uva, eihon jong idongchah phat ule, tui tahtah idonlhah jeh uvin amaho chunga kipa thu isei uvin, kipana jal in mipin ikhut nabeng soh kei leu hen phante, kipa me nute ho tau taute. Kipa thusei dinga kilom, ahilouleh thilpeh dinga kilom, hichan chu hintin tuhin kaloi tenin, keiho phat sunga in keiho kin hin kichaidoh uving kating, tu chunga, houbunga thil kapeh lut diu jong phabep khat aumin, aban tah le, hiche thil le lo, ahilouleh sum le pai, tuni souvenir ho chu veleu hen. Sum le pai a panga amin jaolou jong um mai thei ahi na. Hijongle chu chu nopmo neisah lou diu ahi. Ajeh chu ipi jeh ham itia le akona chu souvenir kisemdoh jouva hung pang jong mi phabep khat um jeh uvin. Hiche ho jouse chu, min simlhahna toh athil lam u toh hin sei uvin tin. Jou phat le tu chunga thil keu kilamdoh ho le tunia reception a imu um le bel ho jouse hi, houbung khut a kahin pehlut ding u. Hiche chu keiho hi kakin u kichai ding ahitai e. Hiche chu hintin tun nang phat la doh. Kaloipa lungthim phan thilpeh ding um jouse chu aman phat la peh ding umlou sese ken kahin lah ding. Kaipi chu hijongle. Tunia hi kipa thu abana kahin seibe nom chu ahile. Souvenir kisemna a chun akitahdoh jou ahin, kipa thilpeh, ahilouleh sum le pai a pan hinla khat le ni umin chu chu souvenir a chun amin ijao jou tahih in, hiche ho chu kahin seidoh nomin. Amasapen a hi, sum a hung pang ho hi, hin simdoh ing kating. Kolhang Lenpu hin, na umna mun a hung dingdoh ji lou chun kipa min te. Kipa thu kasei u ahi jeh in na. Kolhang Lenpu hin, nungah Ngahsi hin, chule nungah Lamsi hin, Kolhang Boilen. Amaho hin sum ahin to u hin, 500, 1000, tia ahin to u hin, hiche chu, souvenir a chun ijao jou tahih na hile, amaho hi tuni lha a hi kahin dingdoh sah nom e. Hung dingdoh uvin lang, mipite hon kipana jal in khut neibehpeh uvinte. Aban le photo booth kiti laiya polanga lim kikapna isem u hi, Nu Lamneithem min ahin sem ahin, ama chu ahung jou pon hijongle, Nu Neikim hung dingdoh le kipa min te, ama chanu ahin, hiche hi 3000 4000 beh lut mai thei, ngailutna neitah a hin sempeh jiuvin, amau insung chunga kipa thu kisei. Abana program hin sempeh u hi Pa Jaminlun, VS Secretary pu hin, ama jong umna muna kon in hung dingdoh le kipa min te. Program jong hi 3700 lutna kisem ahin, hiche hi amaho family in pan hin lahpeh u ahi. Aban le, hiche laiya banga carnet, ijah u hi, mi themkhat in in chohpeh uvin, nungah Lamneithem, hung dingdoh in tin li in chohpeh uvin, nungah Thethem khat in chohpeh uvin, hung dingdoh uvo kan min phah hoi, nungah Thethem, K Thethem. Aban le nu Hoineilhing thum ahin, aban le Women Department hoi ni in chohpeh uvin. Amaho jouse chunga jong kipa thu isei uvin, kipa vetsahnan khut ni beng le khan kipa min te. Aban in nu Neikhuchin le family hung dingdoh le kipa min te, amna mun uva kon in, amaho va jinga kon ahiuvin, hiche lai khomun a kona jilei doh ahin, ama hin, hiche lai, Hongsate leito lai kisonu parachute khu, amaho insung in in chohpeh u ahi, kipa vetsahnan khut ni beng te. Aban le, chunin jong kisei tan, memento khat, nu Lamneikim, Pastor pi, hung dingdoh peh le kipa min te. Aman in sempeh u ahin, minister pa chu, ama chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Sei, akisei hei jong um teitei ding ahin, chuchu, tuni lha phat kichai a le hin, kichai ding ahitan, jing nikho langa hung kigeldoh jong um maithei in, chuchu aseina ding phat um talou ahin, nan geldoh uva, ahilou le, chuchu aum kha le, tuni lha a, achaina dinga kasei ho jouse lah a hi mong chu jao ahitai ti chu ani he jing uvin lang. Abana hin thilpeh dohna hi kan nei nom uvin, athil ho chu insung langa khu um ahin, a list a hin kan jih doh in chuchu hin sim lang kating. Tuchung Platinum Jubilee bol uva melchih thei ding le Jubilee mina houbung in ikichin diu thil themkhat Jubilee Committee a konin ahung kilamdoh in, hiche ho hi hin sim lang kating, hiche list hi, houbung lamkai ho kan pehdoh le, abana chu finance report hung hile, keiho phat chung kichai ding ahitai. Kan pehdoh diu thil hi, souvenir book nga ahin, program book khat ahin, Tahan bel sagi ahin, aluminium tap, kong, vansopna kong thum ahin, blanket ni ahin, bright tuikholna khat ahin, kong bunehna kong plate, piece 248 ahin, abana kalnet hi 10 ahin, parachute khat ahin, carpet thum ahin, khaopi lentah khat ahin, aban le decoration thil hi 30,000 man kicho ahin. Hicho jouse hi, chairman pan houbung lamkai, head deacon pa hin pedoh intin, tunia Jubilee mina hung kilamdoh thil ho hi houbung khut a kan pehdoh u ahi. Tuna banin achom lam tah in tu chunga isum mu dan u le isum suhmang dan ho, themkhat, finance a pa konin ngai leu hen kipa min te. Kipa min, ka loi tenin kipa thu ima in sei lhon tai. Tu, Platinum Jubilee in man nauva hin, ajo in jong isei uvin, houbung mipi ho hi hin ahilou le, tunia hung kikhom, sah le lhanga, sopi u le nao ho panhatna jal a, tuni ithil hopdoh ho ahin, ithil mu ho ahin, eiho jouse panna jal a hichan hi phah u ahin. Nangho jouse chunga kipa thu kahin sei in, hiche lai souvenir lah a hin, aum in, ajo in, isei bang uvin, aum lou ho jong aum in. Aum lou sum a hin pe ho hi, finance record a jong, akijih lut in. Khonung chan gei a dinga houbung a, imin u um thotho ahi ti toh chun kahin seidoh hin tin. Tu chunga isum mudoh u hi, isum holdoh u hi, agom a, 636,000 ahi in. Hichea hin, houbung in 200,000 ahin podoh in, 436,000 tabang hi Jubilee Committee in, sopi u le nao tunia, sah le lhanga ho koma hi, abang jong hi namphu thim a kila a, alhin lal thim phat a abang jong hi kimat tho ahi in, ipi hile, kipah tah a ilah nau ahi in, namphu thim a ilah nau hi le, itohna jouseu hi Pathen jal ahi in, ithanom thei soh kei uvin, 436,000 hi iholdoh u ahi in, hichea hin, tuni, reception a imu chan u chu ahi in na. Tuni tu chan a, isuhmang u hi hile, 629,000 isuhmang uvin, tuhin asumin 7,000 aume. Hiche chu finance langa kona phondoh thei u hiche chu ahi e. Kipa umin, keiho jouse jong hin, lhei kita kalhei vang uva hi, kache kavale na ho ka-an nehna ho hi ahin. Ahin, keiho jong hin sodohna teitei ding chu kangaito le, tuni nikho hi, hichan hi phat uva hin, tuchung hin, mi na a lamkai khat hina chun kalhing kei kiti thei lou ahin. Ibolkhel, itohkhel um soh kei ding ahin. Hiche jouse jong hi, tunia hung kikhom ho jouse, ahilou le khosung mite ho jouse, houbung lamkai lang hen lang, haosa lang hijongle, keima chairman hina in, committee thalheng in ngaidam kahin thum e. Aban tah le ibol phat te ho jouse hi, centenary imu teng ule, jui dingin kigong soh kei leu hen ti hi kahin deisah ahi. Abana hin, tua in sei bang u chun, jing nikho hi achaina hi toh kilhonin, jingkal a hi, natoh khomna jong um ding ahi. Hiche lai mun ho hi phet ding, mi thil kila ho hi hetup ding, amun amun a thah ding ahin. Hiche hi jingkah lam teng le, jin le leng, u le nao mun chom chom a pat a hung ho jouse jong, langkhat a teitei kati poi, an ineh khom diu ahin jingkal a hi, natong ho sese, le jin ho sese in an ineh khom diu ahi jeh in, adeh deh in chua mo hin po ding chu, Jubilee Committee le Board of Deacon in mo hung kipo ding ahin, thil le lo kila ho hi amun cheh cheh a ithah diu ahin. Chukit le Youth Department ho jong thanom tah a ipan ding u, aban tah le khosunga um chengse, ahung kon thei jouse hung kon u hitin, jingkah le kipan u hitin. Ilhip chai chai u le bu ineh diu ahi. Hiche chu Jubilee Committee a kona temna ahi. Hiche chu hintin tu chunga ibolkhel itohkhel u, isei bang u chun keiho hi, kaham u jong ngai poi, kathusei u jong ngai poi, thusei them jong kahi pouvin, ahilou le thilbol thei jong kahi pouvin. Hijongle eima tabang a hung kigel jeh a chu tuna hichan gei kisuh u ahi jeh in, imolso u ahitai. Hijeh chun songtun lou seh chu imolso u ahipoi, 75 ilhin u chu imolso u ahitai ti chu kahin phon nom ahi. Aban tah le, souvenir chungchang a hi, ijam khat tia akibolkhel, akitongkhel ama jongle, kioimo pou hitin, hiche lai hi ti ding joh ahi tin kiseipeh leu hen phante. Ajeh chu keihon jong kahetna chan uva, kahin boipi u ahin. Aban tah le souvenir a hin thil dang dang um jongle nuibom kiti khat akikoi e na. Hiche va chun ve leu hen, kei chu, ipi a namu diu ham itia le, houbung pusui kiti a namu diu ahi na. Hiche chu ken, hiche title chu kalo a, tu chunga hi, kajo chan a, ipi ham loi le pai het ho kom jouse a chu kiche a. Abang chu neipe lou uva le hichan gei soh ding ahitai tia. Abang chu asum bag kimetpi a, abang chu ATM kimetpi a. Hitia chu kibol jeh a tunia hichan gei isoh u ahi jeh in, ipi hijongle ibolkhel te ho jouse achaina pen in Pathen min in kingaidam soh kei ute ti chu kahin tem hintin, mihem hin abolkhel ama le kingaidam ute, kakipah e. Kipa um behseh jingin tunin lha in lasa them, lasa thei chu kahi poi, lasa them tile ute ho laiya kona jinei doh tamtah aumin, amaho jong chu nasah thei jongle lamkai te hon hin vetna, hung kiman ding jep jep nahin peh u hintin, amaho jouse chunga kipa thu kasei in. Pathen vahchoi la kasah nom chu hile, kikhen thei hipoi ti kasah kigot le track kakihol le kakihol mun hijongle, Pathen vahchoi ding kavang khu jo ti la chu hin sa inge. Leipi kinong bang. Hetna kalhah louna ding nei umpi uvin, na loupina kaphongdoh theina ding uvin. Nei hahkang lou jeh in, nei umpi jing lang. Lhagao hetna nei pe kit uvin, na lhagao ngai in ka um uve. Kakipah e, Pathen loupina chang.